Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pada kesempatan ini saya ingin bersama menyampaikan pandangan mengenai satu karya besar ulama abad ke-19, Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani. Memang pengarang terkenal dari Fatani dan terkenal di Kepulauan Melayu. Karya-karya beliau digunakan, yang disebut kitab kuning, ya, digunakan di alam Melayu, terutama di pondok dan pesantren. Dan saya akui dengar judulnya, terutama rakan-rakan yang memperoleh pengajian tradisional di pondok, tapi tidak pernah menelaah secara terperinci. Cuma dalam kesempatan di penjara, saya sempat membelek secara teliti kerana Munyatul Musalli itu menyentuh tentang solat. Jadi kita kesempatan mahu menyempurnakan, melengkapkan bukan solat-solat fardu dengan terperinci, kemudian solat-solat sunat, termasuk sunat musafir, sunat gerhana, sunat hajat, tasbih dan lain-lain, ya, yang disenaraikan. Jadi kita coba melaksanakan. Tetapi yang mengagumkan saya, yang saya kira luar biasa dalam karya ini ialah bab akhir, ya. Syekh Daud Fatani itu membicara soal solat, berbagai jenis solat. Tetapi bab akhir, Tatmim Al-Faidah, yang namanya penamat yang memberikan faedah. Tajuk buku ulasan kitab ini adalah solat. Tetapi diakhiri dengan membicarakan soal keadilan dalam masyarakat. Bagaimana sistem pemerintahan tidak boleh melakukan kezaliman. Dan keras sekali. Jadi saya anggap ini suatu yang bukan aneh tetapi makna yang hebat, yang luar biasa. Seorang alim yang masyhur dengan berani tatkala membicarakan soal salat dikaitkan dengan cara pengurusan pemerintahan yang adil dan dengan keras menolak kezaliman. Dan dengan tentunya dasarnya Quran, hadis dan juga beberapa kisah-kisah yang melibatkan khalifah-khalifah terdahulu. Umpamanya disebut tentang keperluan yang lazim kita faham, ya. Kalau menghukum di antara manusia, mestilah dengan kebenaran, ya. Fahkum bainan nasi bil haqq wala tattabi'al hawa fayudillaka an sabilillah. Yani firman Allah Taala kepada Nabi Daud, kami jadikan kamu khalifah pada bumi, maka hukumlah oleh kamu antara manusia dengan hukum yang sebenarnya. Mana tidak mengikut hawa nafsu, maka akan jadi sesat engkau daripada jalan Allah Ta'ala. Ini membaca teks daripada naskah Jawi lama ni, ya. Jadi kita mengambil masa sedikit. Saya difahamkan buku ini juga telah dirumikan, ya, tapi saya gunakan teks Jawi lama. Jadi cuba kita tanya, mengapa dibawa kisah-kisah ini untuk menyedarkan pemimpin masyarakat dan negara Islam pada ketika itu, ya, termasuk yang melibatkan orang-orang bukan Islam. Umpamanya diceritakan di halaman 32 di sini, seorang Yahudi
menemui Khalifah Abdul Malik bin Marwan dan menyatakan kepada Khalifah, "Hai Amirul Mukminin, setengah daripada orang besar kamu menzalimkan daku." Jadi dia mengulang kerana Khalifah tak berapa nak layan. Jadi diulang penegasan itu, dan pada kali ketiganya Yahudi ini berkata, "Hai Amirul Mukminin, kami dapat di dalam Taurat yang diturunkan atas kalimullah Musa bahwasanya imam tiada sayugianya bersekutu pada menzalimkan seseorang." Jadi inilah menyebabkan Khalifah Abdul Malik bin Marwan merenung sejenak dan bertindak untuk membetulkan dan keadaan pincang dan zalim terhadap seorang Yahudi. Ini sebagai beberapa contoh. Tapi sekali lagi saya terkesan kerana ini menjadi kitab yang lazim digunakan oleh masyarakat. Jadi sepatutnya masyarakat Islam ini bukan sahaja menyempurnakan salat mereka yang wajib dan menambah dengan yang sunat, tetapi setiap kali bicara soal salat, menekan betapa pentingnya kita menegakkan keadilan dan menolak kezaliman. Dan maka saya kerana terlalu terpukau dengan hujah ini, sangat mengesankan di penjara, maka saya buat beberapa catatan. Dan catatan itu dalam bahasa Inggeris dan kemudian diedit dan dilengkapkan dan kemudian diterbitkan oleh majalah Critical Muslim dari London, dan saya beri judul Justice for a Praying Person, maksudnya keadilan bagi orang yang menyempurnakan solat. Karena bagi saya ini keistimewaan Islam yang juga ada kekuatan dan bersandarkan kepada seorang alim besar di Kepulauan Melayu. Jadi setengah orang, ini tujuan saya juga jangan meremeh. Kadang-kadang, oh ini kitab kuning, ini ulama-ulama silam. Pertama, dia tidak baca. Keduanya, kalau dia baca sepintas lalu, tidak menelaah dan merenung kekuatan keistimewaan yang kadang-kadang orang-orang alim sekarang pun tidak berani hujah sedemikian rupa dan sedemikian kuat. Jadi saya sebut dalam tulisan saya dalam hal ini, this particular book of prayer, Munyatul Musalli, written by the 19th century Malay scholar Sheikh Daud bin Abdullah Al-Fatani, translates from Arabic as the dream of a praying person, and is perhaps familiar to Muslim students in the Middle East and Southeast Asia. Jadi yang saya tekankan ialah bagaimana Al-Fatani yang membicarakan soal solat dan pelbagai solat, tetapi menangkap maksud solat dan kemudian dikaitkan dengan keadilan yang mungkin pada tanggapan orang biasa ini terpisah, patut diasingkan, tetapi dia dapat menserasikan hujah solat dengan keadilan. Seeming a bit out of place, it was a discussion of justice, and it definitely had my attention. What did a philosophical discussion of justice have to do with a practical manual to prayer? Bagaimana tentang falsafah keadilan itu terkait dengan
mencerakinkan dengan teliti adab, rukun, salat, fardu dan sunat. Ya. Jadi tentu saya sebut juga bahawa buku ini, kitab ini juga ditujukan kepada Sultan pada ketika itu yang merestui karya tersebut. Bagaimana seorang alim tatkala mau mengemukakan hasil karyanya kepada Sultan dengan berani mengupas soal-soal ini, bahawa Sultan itu tertegak dan harus didukung bila mereka menegakkan keadilan. Maknanya, dan di sini saya sebut, Al-Fatani saw fit that his additional benefit by a chapter of anecdotes on how a ruler might improve the overall well-being of his society by practicing just governance. Jadi, yang lain itu kita baca lah. Munatul Musalli dan Critical Muslim. Ya. Jadi saya nak rumuskan, mengatakan kadang-kadang ia harus menemplak kalangan yang dangkal, meremehkan karya-karya besar, ilmuwan Islam zaman lalu, apatah lagi yang dikategorikan sebagai kitab kuning, dan harus kemudian memanfaatkan, menggali semula dan menghujahkannya, ya, bahawa perlu selain daripada tunggak dan tiang agama salat, dikaitkan dengan usaha kita memperbaiki tata kelola pemerintahan yang adil. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.